Hello Pisces, hai, selamat datang untuk yang pertama kali singgah di channel ini. Sudi-sudikan like, subscribe, share video ini. Saya harap kamu dapat apa yang kamu cari daripada reading ini. Pencerahan, penjelasan, boleh menjadi sumber kekuatan, mungkin healing. Untuk kamu yang sudah setia bersama dengan saya, sentiasa menanti-nantikan reading Tarot Tosotok, terima kasih kehadiran Anda di sini. Terima kasih untuk sokongan, saya sangat menghargainya. Ini adalah bacaan secara umum ya, secara umum untuk Pisces. Dimanapun Pisces berada dalam carta astrologi Anda, sama ada Sun, Moon, Rising ataupun Venus, ini adalah bacaan secara umum. Banyak energi yang terbaca di sini. Sebahagian pembacaannya adalah energi Anda, sebahagian lagi mungkin energi cross watcher. Dalam 3 hajat yang terbacakan di sini, hanya 1 atau 2 yang menepati situasi Anda, atau langsung tidak ada yang tepat dengan situasi Anda. Jadi jangan dipaksa. Semak di reading lain, reading zodiak yang terdapat dalam rising sign, moon sign dan Venus sign Anda untuk mendapat gambaran yang lebih tepat situasi hajat. Apakah hajat yang menjadi kenyataan di bulan Januari ini. Oke Pisces, kita lihat energi Anda Januari 2024 ini, apa yang menanti Pisces. Mohon berikan saya kad yang menjelaskan 3 hajat Pisces yang dikabulkan Januari 2024 ini. Tunjukkan kepada saya hal-hal yang sudah mereka ketahui sebagai pencerahan. Tunjukkan hal-hal yang tersembunyi, yang terahsia, yang tidak dijangkakan oleh Pisces, sudah berlaku, sedang berlaku, akan berlaku dalam kehidupan mereka sepanjang Januari 2024. Terima kasih. 3 hajat Pisces yang dikabulkan Januari 2024. 3 hajat Pisces yang dikabulkan Januari 2024. Okay, Pisces, kamu ada The Chariot, energinya sama seperti Scorpio. Kamu ada King of Cups dan juga The Moon card. Okay. Energi Pisces saat ini, kamu ada The Hangman. Saya merasakan kamu dapat melihat, kamu melihat perjalanan hidup kamu dari sudut yang berbeza pada saat ini. Apa yang kamu lalui, hal sulit yang kamu lalui saat ini, kamu sudah tidak memandangnya sebagai kehancuran, tetapi kamu melihatnya sebagai sumber untuk bertumbuh. Menjadikan diri kamu yang lebih kuat, yang lebih tabah, lebih baik daripada hari kemarin. Dan kebanyakan kamu berada dalam energi sedang berehat. Okay. Kamu mahu berehat. Okay. Ada yang memikirkan untuk pergi berparti, tetapi kamu merasakan pergi berparti itu harus ditinggalkan. Suka berfoya-foya, suka berparti-parti, ataupun suka menghadiri majlis keramaian, ataupun hal yang berkaitan dengan konsert juga saya merasakan di sini. Ada seseorang di sini merasakan menghadiri konsert, menghadiri majlis, pergi berparti-parti begitu. Walaupun itu memberi kebahagiaan, kegembiraan, mengundang kegembiraan, tetapi itu bersifat sementara katanya. Minum-minum itu hanya membazir waktu, saya tidak pasti sesuatu tentang pengkhianatan di sini. Saya melihat hanya membebankan. Oh, okey. Hanya akan membuatkan kamu berasa letih, sengal-sengal badan katanya di sini. Okey, saya suka energi itu. Mungkin ada di antara kamu punya Aries dalam carta astrologi ataupun Cancer. Okey. Kita lihat apakah The Chariot. Hajat Pisces yang menjadi kenyataan. Hajat Pisces yang dikabulkan. Apakah hajat Pisces yang dikabulkan? Berikan saya penjelasan, pencerahan untuk The Chariot. Penjelasan tentang
Ada seseorang di sini yang menginginkan perjalanan hidup yang menjalani hidup yang bersih, katanya. Mahu menjalani hidup yang bersih, tidak mahu lagi terjerumus di lembah yang kelam. Saya mendengar perkataan itu ya. Jadi saya hanya menyebutnya kembali. Jadi itu yang kamu akan berada dalam energi itu. Itu yang kamu lalui, itu situasi perjalanan hidup yang kamu lalui bulan Januari ini. Jadi saya merasakan kamu memulakan 2024 ini dengan energi yang positif, vibration yang positif. Jadi lihat The Hierophant, kamu mahu kembali kepada kehidupan yang saya mendengar menjalani kehidupan yang penuh kekudusan. Okey, tahniah Pisces. Itu yang kamu inginkan. Ada seseorang di sini yang membuat application masuk ke universiti, melanjutkan pelajaran. Saya rasa kamu untuk kebanyakan kamu ya Pisces, kamu diterima untuk memasuki college begitu, menyambung pelajaran. Kamu diterima. Ada tawaran untuk kamu. Saya melihat tawaran. Lihat kamu ada Ace of Pentacles. Ini adalah tawaran. Ini adalah peluang yang terbuka buat kamu. Jadi kamu diberi peluang. Nah, sebahagian kamu diberi peluang kedua. Ada di antara kamu adalah second intake katanya. Jika kamu mengalami kegagalan untuk diterima untuk memasuki universiti, diterima untuk bekerja, ada second intake, ada peluang kedua untuk kamu. Ada peluang kedua, terbuka peluang untuk kamu. Wow. Ada seseorang di sini yang ingin bekerja di tempat baru. Peluang itu terbuka buat kamu. Kamu ada The Chariot di sini. Kamu seperti... Okey. Jika ada pertanyaan di dalam diri kamu, Pisces, adakah kamu berada di laluan yang tepat? Adakah ini jalan yang tepat untuk kamu? Karena ada seorang di sini berpindah kerja. Kamu berpindah kerja, berhenti kerja di satu tempat dan berpindah ke tempat baru. Pertanyaannya, apakah ini tepat buat kamu? Ya, kamu berada di jalan yang tepat. Memang inilah laluan perjalanan yang dikhususkan untuk kamu. Ini adalah laluan perjalanan yang terbaik. Ada peluang-peluang baik terbuka buat kamu berada di laluan ini, di tempat ini. Jadi sama ada kamu berhenti di tempat kerja yang lama dan masuk ke tempat kerja yang baru, ataupun kamu berpindah ke jabatan lain. Okey, jadi itu adalah laluan yang tepat buat kamu. Sebahagian kamu, jika kamu seorang guru, kerana ada The Hierophant di sini. The Hierophant adalah guru. Okay, jadi pekerjaan seorang guru. Jadi jika kamu seorang guru dan kamu berpindah ke sekolah lain, mengajar di sekolah lain, itu adalah keputusan yang tepat buat kamu. Ada juga sesuatu yang berkaitan dengan kenderaan. Jika kamu bekerja, pekerjaanmu ada kaitan dengan harus memandu. Dan kamu berpindah ke pekerjaan lain, itu juga adalah peluang yang baik. Itu juga adalah keputusan yang tepat buat kamu. Ataupun kamu ingin berpindah ke pekerjaan yang memerlukan kamu harus sentiasa memandu, harus sentiasa bergerak. Itu adalah pekerjaan yang tepat buat kamu. Kamu ada Page of Wands. Berita baik yang kamu nantikan, kamu akan temui. Kamu akan dapat. Kamu akan dapat berita baik. Ini sekadar penjelasan. Kalau saat ini kamu masih menanti-nanti berita baik, keputusan kepada permohonanmu, ia akan datang dalam bulan Januari ini. Six of Cups. Sebahagian kamu kembali ke pekerjaan lama. Sebahagian kamu ini adalah penyatuan ataupun bertemu semula rakan-rakan lama. Itu yang kamu inginkan. Kamu akan bertemu semula dengan rakan-rakan lama kamu. Keinginan untuk kembali ke kampung halaman, ya, itu berlaku. Ini adalah impianmu, cita-citamu, keinginanmu.
kamu punya energi yang sama dengan Scorpio ya. Page of Cups juga keluar dalam reading Scorpio. Nah, mungkin kemungkinan kamu kamu punya hubungan dengan Scorpio, ada seseorang dalam hidup kamu yang mempunyai zodiak Scorpio. Saya merasakan kamu ini adalah peluang terbaik. Peluang ini dibukakan untuk Pisces memperbaiki hubungan dengan ibu. Secara spesifik untuk ibu dan anak di sini saya melihat. Karena biasanya saya merasakan energi ibu bapa, tetapi ini secara khusus ibu, memperbaiki hubungan dengan ibu. Jika Pisces, ibu kamu dalam carta astrologinya ada Scorpio atau mungkin Aries dan Sagittarius. Oke. Baik. King of Cups, berikan saya penjelasan untuk apakah hajat Pisces yang dikabulkan Januari 2024 ini. Energi siapa ya? Saya terbacakan hal yang sama. Hal yang berkaitan dengan ingin memelihara binatang peliharaan. Ya, kamu akan hajat dan keinginanmu itu tercapai. Okey, jika Pisces, jika binatang peliharaanmu adalah anjing dan dia sakit, jangan risau, dia baik-baik sahaja asalkan engkau bawa dia ke klinik haiwan. Okay. King of Cups. Apakah King of Cups? Apakah King of Cups kepada Pisces? Apakah King of Cups kepada Pisces? Saya ulang-ulang mendengar Scorpio ya. Mungkin Scorpio membawa makna penting buat kamu ya, Pisces. King of Cup dijelaskan oleh King of Cup. Okey, kamu akan memperbaiki hubunganmu dengan dirimu sendiri, hubunganmu dengan keluarga, hubunganmu dengan anak-anakmu. Nah, saya sekali lagi mengesan energi seorang guru di sini. Kamu tidak semestinya mengajar subjek yang kamu mahir. Subjek kemahiran kamu, walaupun kamu tidak mengajar subjek yang kamu tidak mahir, subjek yang berbeza dari biasa, tetapi engkau sangat dikasihi, engkau sangat disayangi oleh murid-muridmu. Okay. Mereka boleh menerima engkau dengan baik. Kamu ada the death card. Yang pastinya situasi lama engkau... Okey, saya juga merasakan Pisces, keinginanmu untuk bahagia, aman dan tenang di rumah baru, aman dan tenang di tempat kerja baru. Nah, saya mengesan energi ini sejak awal daripada reading ini. Sebelum saya memulakan rakaman reading ini, di saat saya berniat untuk melakukan reading untuk Pisces, saya sudah mula diberi pesanan tentang hal ini. Jadi keinginan Pisces untuk aman, damai, tenang di tempat baru. Aman, damai, tenang di rumah baru, di pekerjaan baru. Ya, ini adalah permulaan yang baik. Ini adalah permulaan yang baik untuk Pisces. Kamu berada dalam energi itu, kamu akan menjalani situasi itu. Ada sesiapa di sini yang ingin menjual rumah, ya. Jika kamu ada pertanyaan di dalam diri, kalau jual rumah ini, adakah ini keputusan yang baik? Ya, ini adalah keputusan yang baik buatmu. Kalau engkau ingin menjual rumah, pasti akan terjual dan itu adalah hal yang baik. Ada seseorang di sini juga yang mahu menamatkan hubungannya dengan seseorang. Kamu akan dapat lakukan hal itu, ya.
memang ada rasa sedih. Saya mengesan rasa sedih di sini. Rasa sedih menamatkan hubungan, menamatkan situasi lama, meninggalkan situasi lama. Tetapi karena engkau sedar ini harus berlaku kepadamu, ya engkau tidak apa-apa. Lihat the Fool. Ini hanyalah penjelasan. Sebenarnya saya sudah ceritakan sejak tadi lagi. Ini kamu berada dalam energi the Fool, memulakan hidup baru, perjalanan baru, energi Aries. Kamu akan bangkit semula dari kegagalan. Apapun yang kamu gagal pada masa lalu, kamu akan bangkit semula dari kegagalan. Ace of Wands. Oke. Untuk yang mengalami kebuntuan untuk berkarya, kamu akan mula semula, kamu akan dapat berkarya semula secara kreatif. Apapun maknanya berkarya kepada kamu Pisces, apapun bidang yang kamu ceburi, apapun bidangnya, kamu berkarya dalam bidang apa sekalipun, kamu akan dapat memulakan semula. Karena saya melihat, saya dapat mengesan energi artis di sini ya, musician, pelukis. Jadi apapun yang kamu lakukan, kamu akan mula semula berkarya dengan kreatifnya. Kamu pasti bangkit semula daripada kegagalan, kamu keluar daripada kebuntuan ide. Ini bukan message untuk semua orang, tetapi message seseorang tertentu saya merasakan di sini. Apakah the Moon card? Saya bila melihat saja the Moon card di sini, ada seseorang di sini yang tidak pasti. Nah, energinya seperti berkait di sini. Ada rasa ragu-ragu dengan keputusan. Ada rasa ragu-ragu dengan diri sendiri. Takut kepada bayangan masa lalu katanya. Karena seperti ada seseorang di sini yang mahu memulakan hidup baru dengan seseorang, tetapi dia tidak pasti jika keputusannya untuk, saya katakan memulakan hidup baru dengan seseorang. Ada di antara kamu yang mahu mengahwini pasangan baru, memulakan hubungan romantik dengan pasangan baru, tetapi ada rasa ragu-ragu, takut berulang kembali situasi lama. Okey, jadi saya mohon penjelasan, pencerahan. Apa keinginan Pisces yang berkaitan dengan situasi ragu-ragu, fikiran negatif ini yang dikabulkan? King of Pentacles. Ada di antara kamu yang berfikiran negatif tentang keadaan keuangan, cukup atau tidak cukup. Ya, kamu akan berkecukupan. Kamu berada dalam situasi cukup. Jika kamu ada rasa kerisauan untuk mengadakan majlis, gusar tidak cukup uang untuk majlis, usah risau. Karena saya melihat bila King of Pentacles, kamu dapat mencapai target yang kamu inginkan, berapa banyak yang kamu inginkan. Ya, majlis yang kamu mahu adakan itu pasti berjalan dengan baik. Saya merasakan ada pertolongan ya daripada seseorang. Okey. Ini message untuk seseorang tertentu. Karena saya merasakan kamu rasa tidak disenangi oleh jiran. Sebenarnya jiran kamu tidak seburuk yang kamu sangkakan. Dia baik saja. Jiran itu apa ya dalam Indonesia? Tetangga ya, orang yang tinggal di sebelah rumah. Okay. Kamu berada dalam Empress card, di Empress. Strength. Dan King of Wands. Ini adalah pikiran negatif, rasa tidak diterima oleh masyarakat, rasa tidak diterima oleh rasa tidak layak seperti itu. Tapi Januari ini kamu tidak akan berada dalam energi ini lagi.
Kamu tidak akan berada dalam energi ini. Kamu akan meneruskan perjalanan hidup dengan baik. Kamu akan mendapat perhatian. Nah, ada seseorang di sini juga yang merasakan sudah kehilangan perhatian daripada seseorang yang sangat penting buat dirinya. Kamu rasa sudah keyakinanmu terhadap, saya tidak pasti siapa ini. Sebahagian kamu energinya seperti energi pasangan kekasih. Sebahagian kamu energinya seperti ahli keluarga begitu. Kawan rapat, best friend ya. Kamu rasa seperti sudah kehilangan perhatian. Kamu rasa seperti sudah tidak dihargai lagi. Tetapi sebenarnya itu adalah pikiran negatifmu semata-mata, tanggapanmu semata-mata, karena dia juga sedang mengalami kesulitan dalam hidup. Ada hal dalam dirinya yang harus diselesaikan olehnya, tetapi dia masih seperti dahulu lagi. Saya melihat dalam Januari ini kamu akan dia akan kembali seperti dahulu. Kemungkinan dalam minggu ketiga bulan Januari ya, minggu ketiga Januari, dia akan kembali memberi perhatian seperti dahulu. Untuk sebahagian kamu Pisces, ada projek yang kamu fikirkan, adakah ini boleh dilakukan, adakah ini membawa keuntungan buatmu? Iya, jawapannya iya. Engkau harus yakin kepada dirimu sendiri ya. Saya tidak pasti ini message untuk siapa. Tetapi ada rasa seperti engkau ragu-ragu dengan keikhlasan, kejujuran seseorang. Jangkaanmu dia mendekati dirimu dengan cara yang licik. Dia melakukan sesuatu untuk menarik energimu kepadamu. Pendek kata, engkau rasa seperti dia menggunakan engkau, memberikan engkau melakukan magic, sihir pemikat begitu. Tetapi sebenarnya tidak. Engkau secara semula jadinya tertarik kepada auranya. Secara semula jadinya dia punya aura yang sama, dia punya aura yang baik, yang menjadi tarikan kepada dirimu. Oke? Saya tidak pasti ini message untuk siapa, tetapi ya itu yang saya ada untuk kamu, Pisces. Oke. Pisces, berikan saya, pikirkan satu soalan. Pikirkan soalan yang menjurus kepada jawapan ya ataupun tidak, karena seperti biasa untuk reading hajat yang menjadi kenyataan, saya akan menarik 3 kad untuk menjawab persoalanmu. Okay. Apakah hal baik yang tidak dijangkakan oleh Pisces akan berlaku dalam hidup mereka Januari 2024 ini? Yang tidak dijangkakan. Hal yang tidak dijangkakan oleh Pisces. Hal baik yang tidak dijangkakan oleh Pisces akan datang padanya. Knight of Cups, cinta sejati. Saya terus mendengar cinta sejati. Kamu ada cinta sejati. Untuk sebahagian kamu, Pisces, apa yang kamu sangkakan, terutama sekali jika ada orang baru yang hadir. Ada seseorang yang baru, orang baru hadir berkomunikasi denganmu. Oke, kamu mungkin menyangka dia adalah cinta sejatimu. Tetapi sebenarnya dia bukan seperti yang engkau inginkan. Ada seseorang di belakangmu yang benar-benar mencintaimu, benar-benar tulus mencintaimu, walaupun dia mencintai secara diam-diam. Okey. Wow. Okey. Pikirkan persoalanmu, Pisces. Berikan saya 3 kad menjawab persoalan Pisces. 3 kad menjawab persoalan Pisces. 3 kad menjawab persoalan Pisces.
Terima kasih. Jawapan kepada persoalan Pisces. Kad nombor 1, kad kedua dan kad nombor 3. Pilih sama ada kad nombor 1, 2 ataupun 3 untuk menjawab persoalanmu Pisces. Hanya untuk reading Pisces saya dibenarkan untuk Pisces boleh menentukan, untuk Pisces mengemukakan 3 persoalan. Jadi Pisces, kamu boleh memilih, contohnya memilih kad nombor 1 untuk persoalan ini, kad nombor 2 untuk menjawab persoalan keduamu, kad nombor 3 untuk menjawab persoalanmu. Nah, zodiak lain tidak ada yang seperti ini ya. Hanya 1 soalan katanya boleh dikemukakan. Tapi untuk Pisces kamu boleh meletakkan 3 persoalan tertentu untuk setiap kad. Wow, kamu sangat disayangi ya. Okey. Jawapan kepada persoalan Pisces. Jawapan kepada persoalan Pisces. Okey, Pisces, jika kamu memilih, untuk yang memilih kad nombor 1, jawapan kepada persoalanmu ialah tidak. Okey, maaf ya, terbalik. Tidak. Dan kamu harus bertimbang rasa, kamu harus kamu harus ada timbang rasa, mempertimbangkan semula juga saya mendengar. Kamu harus berkompromi dalam situasi ini. Tetapi saya melihat ada banyak kebohongan, penipuan, curang, energi curang juga ada di sini, energi selingkuh ya. Juga mungkin strategi ataupun jalan yang kamu pilih tidak sesuai, tidak membawa kebaikan. Okey, energi itu juga saya terbacakan untuk kad nombor 1. Okey, jika kamu memilih kad nombor 2, jawapan kepada persoalanmu adalah ya. Kamu harus percaya ia pasti menjadi kenyataan. Kamu harus percaya ini pasti berjaya. Kamu harus percaya. Okey. Jika kamu memilih kad nombor 3, jawapan kepada persoalanmu, ya. Ini adalah jalan penyelesaian yang terbaik dan membawa ketenangan, keamanan kepada jiwamu. Okey, untuk menutup reading Pisces, berikan saya Oracle Cards, pesanan, panduan untuk Pisces. Terima kasih. Panduan dan pesanan untuk Pisces, panduan dan pesanan untuk Pisces. Terima kasih. Alamak. Kadnya jatuh ke bawah, jadi ada pesanan tersembunyi untuk ada hal yang tersembunyi, ada perkara dalam hidupmu Pisces yang engkau tidak harus ketahui. Biarkan segalanya berjalan dengan berjalan mengikut alur kehidupan sahaja. Jadi saya tidak akan menarikkan, tidak ada pesanan buat kamu, itu adalah pesanan buatmu Pisces. Jangan dipaksakan suatu keadaan menjadi seperti yang engkau inginkan. Tetapi turuti saja alur kehidupan. Okey, jadi itu pesan yang saya ada buat kamu, message yang saya ada buat kamu Pisces. Saya harap ini boleh dijadikan sebagai panduan. Saya doakan yang terbaik sentiasa terjadi dalam hidupmu. Hingga jumpa lagi di reading akan datang. Bye.